uri umusazi iyo ataba ari kubganje ubu wewe uba uri mu munyororo. Ubu abantu bose barakwanka, abantu bose banka Isirayeli kubera ibikorwa vyawe. Inzira y'ubwenge. Ikiganiro kuri telefone hagati ya Donald Trump na Benjamin Netanyahu catumye Isirayeli ihagarika ibitero yari igiye gukora mu duce twa Beirut muri Liban. Ni ikiganiro kiriko kiravugwa cane mu binyamakuru, nubwo hari amakuru atandukanye avuga ku buryo ico kiganiro cari kimeze, harimwo ayemeza ko Trump yakariye cane Netanyahu. None vy'ukuri muri iki kiganiro gikomeye kuri telefone ni iki Trump yabwiye Netanyahu? Reka tubiyage. Nitwatanga Imana Patrick Rosage Maestro, aha ni kuri HP Menya Burundi. Kaze mu nzira y'ubwenge y'uno munsi. Menyesha n'abantu aho bamenya. Inzira y'ubwenge. Itororokanirizo ry'amakuru Axios rivuga ko Trump yavuganye ishavu ryinshi yibasira Netanyahu. Axios rivuga ku byo rukesha amasoko abizi neza yegereye ubutegetsi ngo Donald Trump yakoresheje amajambo akomeye abwira Netanyahu muri ico kiganiro bagiranye, yiyamiriza ibitero vya Isirayeli bikomeje kuba kuri Liban. Axios ivuga ko Trump yibukije Netanyahu ibijanye n'imanza yagiritswa mu masentare yo muri Isirayeli, imanza ariko arakurikiranwa ko zijanye no kwagiritswa kurya ibiturire. Axios isubiramo amasoko y'amakuru avuga ko Trump yabwiye Netanyahu muri aya majambo: uri umusazi iyo ataba ari kubganje ubu wewe uba uri mu munyororo. Ubu abantu bose barakwanka, abantu bose banka Isirayeli kubera ibikorwa vyawe. Inzira y'ubwenge. Axios ivuga ko Trump yagize ishavu ryinshi ko hari naho yavugiye hejuru cane asa n'ukankamira Netanyahu amubaza ku vyo ariko arakora. Trump kandi muri ico kiganiro ngo ariyamiriza ibitero vya Isirayeli muri Liban bimaze guhitana igitigiri kinini c'abasivile, kandi akanegura igitero ca Isirayeli yakoze mu gusenya inyubako yose mu gihe yari agamije kwica umukomando umwe wa Hezbollah. Nubwo Axios bivuga uko bene kuvugwa, ndavuga Trump na Netanyahu bo bemeza ko ikiyago cabo cagenze neza cyane uko Donald Trump abivuga. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump avuga ko ikiganiro baheruka kugirana na Netanyahu catanze umusaruro mwiza cyane. Yanditse ku mbuga hwaniro ko yasabye Netanyahu kutagaba igitero gikomeye kuri Beirut, kandi ko Netanyahu yaciye asaba ingabo ziwe gusubira inyuma. Trump yavuze kandi ko inyuma yo kuvugana n'abaserukira umutwe wa Hezbollah, ubu Isirayeli na Hezbollah bumvikanye kutongera kurasana. Ku rundi ruhande, umushikiranganje wa mbere wa Isirayeli Benjamin Netanyahu nawe yavuze ko ikiganiro ciyo kuri telefone na President Donald Trump cagenze neza. Inyuma y'ikiganiro yagiranye na Xnet, Netanyahu yashimangiye agira ati uruhande rwacu ntabwo rwahindutse. Yanditse ati mwijoro navuganye na President Donald Trump ndamubwira ko nimba Hezbollah idahagaritse ibitero vyayo kubisagara n'abanyagihugu muri Isirayeli izorasa ibirindiro vy'iterabwoba muri Beirut. Netanyahu yasubiyemwo ko ibikorwa vya gisirikare vy'ingabo za Isirayeli mu majepfo ya Liban bizokomeza nk'uko vyateguwe. Ikiganiro kuri telefone ca Netanyahu na Donald Trump kije inyuma yo kuburira kwinshi ko abategetsi ba Iran ko izokwihora ku bindi bitero vyogabwa kuri Beirut. Inyuma yo gutangaza agahengwe gashasha hagati ya Hezbollah na Isirayeli, Trump yatangaje kandi ko hari intambwe zihuse
zatewe mu biganiro na Iran. Imbere yuko ico kiganiro kibaho, Iran yari yatangaje ko izivana mu biganiro na Amerika, ndetse itororokanirizo ry'amakuru tasnimi ryo muri Iran ryanavuze ko ibiyago hagati ya Iran na Amerika biciye ku ntumwa bihagaze. Inkuru nyamukuru z'ibinyamakuru byinshi harimwo n'ico muri Israeli byibanze kuri iki kiganiro kuri telefone n'ivyabivugiwemwo bishingira cyane cyane ku makuru yatanzwe n'abazi neza uko byagenze. Mbega isi yo kwiruhutsa ko hoba hagiye kuboneka amahoro hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran? Dusangize ivyimvuro vyanyu muri commentaire. Mwari kumwe na Jewe Hatangimana Patrick Rusage Maestro. Aha hari kuri HP Menya Burundi. Mwakoze mwese twari kumwe mu nzira y'ubwenge y'uno munsi. Nimugiraho muba mubahwe musangwa amahoro y'Imana na gahwane. Menya menyesha n'abantu aho bamenye. Inzira y'ubwenge. Muri HP Menya.